فايزان الزول الزول في اللون مرة يسمح سيسان إذن مساء حمدي كان فاطمة نائبة رسان الزول في اللام صباح الخير في اللام صباح الخير الزول في اللون كمينيا تنمهلت دي الانستيتوكيان لين بي ار بي لمحة درا يكدع لريسك بروفيسيونال يظفر النكاغ لي فن الخدمة ميل ويكا كثورا عدنا هدرس كاثن دا سيقر غلان وسحبي بر في ثزمار تيوكد لمان انو خدام هي أم كثلة لي حالة دي تمور تنا قوين يعني الناس حبيبر أفتزمرت نخدم كان سوماتا وجنرال أم كثلة كا لي حالة نخدم تزمرت الناس دي تمور تنا كل واقع لكون دي الانستيتوية كيني اختفار مليح لشغالك إيه سبار خير فلاون كني الانستيتو الناسيونال دو لا بريفونسيون دي ريس بروفيسيونيل D'après l'émission INSAN, on se déplace bizarre par les entreprises. Nous avons l'État algérien, c'est-à-dire Khazmen Tsewiles, pour Bachad Hafdan Fshan Nourdim, que ce soit le Kawanin, le côté technique. Bachad Nourdim, les textes réglementaires, nous avons la loi mère. La loi 88-07 et gagne l'hygiène et la sécurité, la médecine du travail gimken ukhdem akn l'employeur c'est-à-dire on يستخدم من مول الشركه القانون 88-07 انف بلي لي زوبليغاسيون ينس باش يحافظ في الصحه وخدم صادير دينا لان دي زارتيك اند با اكزومب سي دينا ننس يون لارتيك ننس بلي ليجين لورغانيزم امبلويور صادير وين يستخدم الا لي تونو داسوري ليجين الى سيكوريتي يخدم الا تونو صادير سي نوبليغاسيون باش اسني وفر كاع الشروط بشير صحنسن لا سيكورينسن لا سيكوريتينسن اتيليغ القوانين فوالا و ميم طون الجهه القوانين الجهه نايت داغن يعل دي يعل دي الكوتي تكنيك يا دي زو دي زاكتور دو بريفونسيون كوم لي ام بي ار بي لانستيتو ناسيونال دو لا بريفونسيون دي ريس بروفيسيونيل المهم نا سي كو اون انترفيو فوالا سي تادير دي زورغان دو بريفونسيون ايوا مسا تروحو على دي زونتربريز باش فكن ادعود خدام باش توفر لي ميور كونديسيون دو ترافاي هذا المسلاي في لاسا كتفاصيل تمثال تكني القضيه شنو يعني مساء حمدي كان فاطمه كيمين يقليكم من ياخذ مهلت ذي الانستيتو كيليان بي ار بي المحاضره يوك لي ريسك بروفيسيونيل ثان ازكا ذا سيغرغلان يعني صحبي بارف تزمرت يوك لمان انو خدام سداوي يسم ازكا ديلي نخدم الوحيد باش نرسي صحبي بار افلامان تزمرت ني خدام هذا شو ثاني هي كا ما كان يتزور ذا مسلي القديش نون دي الانستيتو كينيا باش كاتر السيم إذ لسكينيا نوس حبيبر أفلامان التزمار في نخدام Justement, est-ce que Inch'Allah, la journée mondiale de la sécurité et de la santé au travail, le thème nous essayons, c'est agir ensemble, c'est-à-dire on instaure une culture de la sécurité نزرق الاكسبيريونس كوفيد يعني في لنا بلي الامبلويور صديق مول الشركه ويزمر يخدم واحد هذه قابل الكوفيد واحد صديق امي معاون انصامبل صديق يا لو غوفرنمون يا المينيستير دو لا سونتي كي اون مي اون بلاس ان بروتوكول دو سونتي افيك لا بارتيسيپاسيون دي اورغان دو بريفونسيون ا لانتيريور دو لونتربريز معاون اي تو معاون الانسومب باش يعلن تساويلات داخل لونتربريز باش يخدم هذيك من الخدمه ينس و ميم طون نحافظ في الصحه ينس فوالا اذا شو ثاني هذ لي ريسك كان يجرد يجرب ما كاينه تيلين داك ما تخدم ما كاين كتكوبانين اذا شو يتوفى ما كان لي ريسك شو الصناف لي ريسك قال امشي كتني غتور كني ما زال القوانين الكوتات ستانخسونا جوريديك ريش مي قارن يجهدن دين يجهدن مي مالوغوزمون ما نوحر لي زونتربريز لان لي زونتربريز عندها سعن النقص
c'est un nox, c'est-à-dire ils n'appliquent pas les textes réglementaires. Mais les entreprises ont un segment de travail qui est très important. Alors, nous, les entreprises, par exemple, nous des évaluations des risques. Qu'est-ce que ça veut dire? C'est-à-dire, nous avons l'entreprise. Nous sommes des prestataires de services. C'est-à-dire, l'employeur est vraiment des segments de travail qui est très important. Nous avons une évaluation ان قيم الظروف العمل واش يتيلي وزن نسوفر كاع لي ريسك اكلان لونتربريز نيكلان غرس ميم سندنفك ازنفك الخطوره يزمر دياوي استاتير دي سعور وخدام ما الا لو ريسكاين ني با بري اون شارج. Alors, par exemple, il y a, par exemple, dans l'industrie, le risque le prédominant est-il beaucoup plus, c'est le bruit, c'est la nuisance sonore. Il est exposé pendant 8 heures. Mais il a la protection auditive, le casque, les bouchons pendant les 8 heures. Avec le temps, avec l'exposition à long terme, d'agnis mais est-ce dire que la surdité professionnelle. Ach hal les décibels ce jardin le maximum. Le seuil réglementaire, c'est-à-dire il faut pas dépasser les 85 décibels. Mais l'industrie, les 95, les 1100. C'est-à-dire d'agnis c'est qu'est-ce que c'est l'employeur. نتكاس النصائح باش هي امشي خدامه تحافظ في الصحينس استاذير يقيلا باغ اكزومبل اكسبوزي ا 95 ديسيبل داك نتكاس النصائح بلي وتشتجات هذه خدم بوندون لي 8 اور دو طراي هذه خدم اربع سوايع هذه فور غادي تي رومبلاسي يونايت باش هي اكار تحافظ في الصحينس باسكو ديجا هي لا بروتيكسيون باش نورال لا بروتيكسيون انديفيديوال خدام وزميره ديال لو كاسك اوديتيف بوندون لي 8 اور زاي c'est gênant. Ça veut dire la protection individuelle c'est le dernier recours. Il y a ce qu'on appelle la prévention, la protection collective. Collective, vous avez chuté machine tines, il a la machine industrielle avant de chuter diawi, il a sur le maïr. المعايير عندها تخدمها غير سا بروتيكسيون انتيغري صدير تسعى لو كاشنير عندها صوت نودي صغار لي موايان ثورا صدير سي كوتو صح مي بور لا بريزيرفاسيون لا سونتي خدام الى صدير il met le يخدم ميتدا ديغ الى قديا غيني لاقن يعني لاقن ويتخمم مالا كان في الفايده ينس الى قدي يخمم داغن في لا بروتيكسيون خداما ولا داخل لوزين داغن ديم خوان عندك تيلي الصوتيين الى قد تخدم لي بانو دو سينياليزاسيون بلي ما يخشمش داخل تخامتك الى قد يخدم الكاسك dans ce cas, c'est-à-dire la variation on intervient dans la cartographie du bruit. La cartographie du bruit, c'est une carte avec zonage. La zone est de 1 décibel. La zone est bruyante, il porte la protection. Mais juste les différents il n'est pas obligé de la porter. C'est-à-dire que les conditions sont وكيك الصناعه يعني كحريش الصناعه لوزينات كذا الا وحريش نظن هاد الشيميك لي برودوي شيميك لي برودوي شيميك سي با لي برودوي شيميك سي لي بلو دانجورو دايوغ كان نورال لي مالادي بروفيسيونيل reconnu en Algérie, dans les tableaux, les 85 tableaux, ça fait la majorité des tableaux des maladies professionnelles, c'est l'exposition aux produits chimiques. Les produits chimiques sont connus, c'est même les produits cancérigènes. Le cancer. C'est-à-dire, déjà, la réglementation, le canon, il a, دايي ديجا القانون داش يديني وين يروح يستخدم لي برودوي شيميك لومبلويور سي نوبليغاسيون اوبليغاتوارمون لازم خدمني هذه لي فورمي
الا قاس نفورمي لوتيليزاسيون دي برودوي شيميك اي غال ديجا قبل لي يوتيليزي لو برودوي شيميك الا قاضي غال ليتيكيت هذه سين دي بيكتوغرام دي دونجي هذه علم باش يستخدم باش لو دونجي كو ريبريزونت لا سوبستانس اغينير ما يزا لو دونجي يل دو سو بروتيجي هذه علم باش رايلس هذا الشرايلس بور سو بروتيجي كو سوا لو ماسك ريسبيراتوار كو سوا لي غوني بور ايفيتي لي برولور وكيني الكل سي لي برودوي شيميك كني Par exemple, on intervient avec l'entreprise pour le mesurage, par exemple, des vapeurs. L'un des endroits, un des, ils utilisent les produits chimiques, un dit déjà les vapeurs dans l'air. Les vapeurs dans l'air, c'est un des limites d'un règlement. Ça dépend des entreprises. Ça dépend des entreprises. Des fois, c'est un des moyens d'évacuation. D'aspiration, l'intiquel, malgré tout ça, mais tu ressens que les vapeurs. Les vapeurs dans l'usine, c'est ce que je veux dire. Par exemple, si on, par exemple, la peinture. La peinture, ils utilisent des produits dangereux. Hein? Il y a les laboratoires. Il y a les, par exemple, si je cite formaldehyde, c'est un produit cancérigène. On l'utilise presque même les laboratoires. Laboratoire, c'est-à-dire la personne qui va utiliser un produit dangereux, il a les moyens pour la protection. C'est des maladies professionnelles. C'est des maladies professionnelles. Il y a par exemple les poumons, il y a les cancers, par exemple le plomb. Par exemple le cancer du plomb. Le plomb, d'ailleurs, on a eu une expérience, on a créé même, il y avait une commission interministérielle. Oui, c'est-à-dire il y a eu intervention dans une entreprise. Oui, il a été constaté des maladies professionnelles. Alors, on a créé une commission, oui, on a été à l'usine, oui, on a évalué le risque de l'entreprise. Alors, il y a eu un avancement, oui, l'employeur, il était obligé d'améliorer les conditions de travail, les ouvertures et tout, pour la préservation. Parce que le risque à gagner. C'est avec le temps, la maladie professionnelle, ou tu te viens là sur place. Si l'exposition à long terme, parfois des personnes, à Marouhna, la retraite, bêche, elle devine Watani Rorson. C'est-à-dire, dès l'employeur, il a la protection. Il a, par exemple, notre institut, on n'est pas là pour inspection. Il y a un organisme, il y a l'inspection générale. Il a l'inspection générale du travail qui doit inspecter les lieux de travail et donner. C'est le garant de la loi. Et l'employeur, ce qu'il applique la loi. Oui, les infections liées au ciment, c'est parmi les maladies. Je fais rage à numéro 1, c'est les maladies reconnues indemnisables de la CNAS. Le ciment, l'exposition, c'est des poussières fines. Pendant les 8 heures, il aspire les poussières fines. Avec une période, il sera. Adiaton avec le temps. Bien sûr, justement, il y a l'amélioration des conditions de travail. Parce que la majorité des grandes entreprises sont à la certification. Certification internationale. Bah, tu es certifié malgré les producteurs et tout alimentaires et tout ce qu'ils font la production alimentaire. Bah, déjà c'est l'ens à l'étranger, là c'est mettre les certifiés. Là déjà il répond à la réglementation. Bah, il répondra à la réglementation. Ça veut dire il doit appliquer les lois. Ça veut dire d'ailleurs insalubler l'amélioration des conditions de travail. Il est obligé pour avoir un produit de qualité. Il est obligé d'appliquer tout ce qui est loi. Voilà.
كان مساء دونك حمدي كان فاطمه ني ايباريسان من يقلي كم تنمهال تدي لانستيتو كيني لي ان بي ار بي المحاضره يوكدا غن لي ريسكي كي بروفيسيونيل غولي فن الخدمه ما يلو ممكن ادير تمثلت ني ظن عن ازال مقرا هذا الصح يعني يكون واقل يكون تكمد النصايح اي معلمان اي مولان لوزينات باش هذا حذر في خدام من سنت ازمار سن لما نسن يخدم منو ثنيه كان هذا الصح يعني وديت بينا راه ديت هزوال على الهلاكي كي لا معنى يتعطي الباش يدي بين الهلاكي كينيا معنى انه ثني داغنا تنزران داش يخدم تحسون وزران داش الهلاكي تي قلان امكين عتابن نوثني داغن سعنا ولا نسنا في الدينين الى قنوثني داغن لا كولتور كي هاتي لي باش هذا معاونا يكون ذي معلمن وذ مسفهمن غير السن باش هكا فرون اوغورا كينيا اي من قرل ديالوغ سوسيال يعني هي دوش الديالوغ سوسيال اللي دايوغ تهضرت في لاس لا لوا هي لا هي لو ديكري لا كومي ديكري زيرو جو بونس 0509 وين لا كوميسيون باريتير ديجيني سيكوريتي لا كوميسيون باريتير ديجيني سيكوريتي اللي اوبليغاتوار ستادير شاك امبلويور اكس عند 90 خدام avec c'est-à-dire ils sont employés à durée indéterminée, c'est-à-dire ils sont confirmés au poste, dès que l'employeur il est obligé de mettre en place la commission paritaire d'hygiène et sécurité. Et il y a les paritaire يعني متساويه الاعضاء يعني تصعيد les représentants des travailleurs yes تصعيد les représentants de l'administration. Dès que c'est un lieu de concertation تشاور تشاورا تقيما دايتي للديالوغ. C'est-à-dire d'agir, Kuliwun, ils exposent les pro, les demandes d'agir, les représentants des travailleurs. Nous n'examinons les machines qui travaillent dans le domaine. C'est-à-dire que la commission d'agir avec les représentants de la direction. D'ailleurs, la commission paritaire, elle est présidée par l'employeur. Ça veut dire, il est là à l'écoute. D'agir et demandent, ils exposent les problèmes. C'est-à-dire, ils travaillent chaque jour. D'agir, c'est fait le houlou déjà orson. C'est le meilleur dialogue social, c'est la commission paritaire. C'est-à-dire le canon, il oblige l'employeur à des représentants des ودفن الحلول الى قن باش هذه سجمن الحاله دخل الخدمه في سويعين سي كابار كذا غنى تفضل معلم يزرع خدمني ويلا قرق مكاني وين هلكني غير لقاسي بدل مكان ثم تطمتي لي ستادي صداغن الى قات حدات هذه حذر في الناس وتخدم راه عندي كوار الحاله ديكيني سي با لومبلويور ديك سي لا ميتين دو ترافاي لا ميتين دو ترافاي سي اون اوبليغاسيون de l'employeur. Ça veut dire l'employeur, il est obligé de mettre en place un médecin du travail. Le médecin du travail, c'est le seul qui fait l'aménagement de poste, non, le changement de poste. La femme enceinte, mettre-la exposée au risque chimique, pendant la période juste, elle signale la grossesse, elle est retirée du poste pour la protection de son enfant et de la maman. Et le travailleur également, par exemple, avec le temps, il a l'asthme, on ne le laisse pas le poste. Pour aggraver la maladie. De qui? C'est pas l'employeur, c'est la médecine du travail. D'ailleurs, la commission technique d'unir paritaire, à chaque fois, elle a le médecin du travail, pour qu'il y ait un بشير أسن ديفك دغن ديفك الرئيس في الحالة تزمرت الانتربريز. Ça veut dire la médecine du travail, c'est une obligation de qui croissent dans les entreprises. La majorité, ça veut dire les grandes entreprises qui sont affiliées à la médecine du travail. C'est des conventions et tout. Par contre, les petites entreprises, c'est rare, on sait faire le suivi, la santé. La médecine du travail, c'est une obligation. هادشي عندنا دا غنهار باش هكا تنداوين الى قاس نداوين الى وذاك المخلطات تيلي يوكد لاكناس دا غن في تمثيل تاكي لا بريزون شارج يعني نخدمنا كي تلا ما الا مكان نهضر في اللاس لا بريزون شارج كي نخدمني كنا لكن يكسع على هلاك تاكي ني يديبان الخدمه ام كي تيلي ام كي تيلي وزكان سن يعني ام كي تيلي صحبي بر في اللاس من بعد تولي كتشوف نوني نسعى لاكناس نسعى لي مالادي بروفيسيونيل ويدينا لي 85 تابلو Les maladies sont reconnues. C'est-à-dire juste la personne, elle confirme que la maladie et tout ça, c'est les pris en charge. Automatique. Mais qui le rôle nord, c'est-à-dire on se met à notre Watan.
انت منا كني يقلق لو غنر سي لا بريفونسيون ان شاء الله الاخدام ويتصوت على الهلاك استاذ كني مدا بينا لومبلويور هذا على التساوي التي لاقن باش اخدام امشي زديفكا امشي تعيون باش يدير لي ان روندمون الشركه انت راني لا غادي حافظ في الصحه ناس ولا قال انا وطل لي مالادي بروفيسيونيل اكون صح يا كان نكون وقله كل نون يعني الانستيتيو نون دويد الخدمه نون وقبل ما تعوض من الهلاك تكي لا معني لا قاد السنين معلما خدام ما الا حضرنا راه ما الا خدمنا لا بريفونسيون هنا الا قاد زرنا ندا تعوض يعني المصروف مقرن راه خلصا وداغن يون ما ينهلك سي افي داغن بالك المصروف داغن باش هذه حلو المصروف مقر اكثر ولي كونسيكونس حي كان لي كونسيكونس ليكسبوزيسيون ان ريسك سون بروتيكسيون يا با اونيكمون لا مالادي يا لي اكسيدون دو ترافاي اكسيدون مالادي بروفيسيونيل سي ا لون تيرم تمير وتتفينير كامل مثلا كان مازال غير الوقت يعني نزمر نهضر في السنه هي في لي اكسيدون ترافاي لي مالادي بروفيسيونيل سي ا لون تيرم نزمر هذه خدمه ميمي فور لا روتريت وسما ديفين وطن باغ كونت لي اكسيدون ترافاي سي لونديكاب يزمر دير لي يزمر دير لي اون شوت مورتيل يزمر دير لي يونا تطفيت لا ماشين سي با لا بروتيكسيون يزمر هذا دي صديق زعما فوسي فوالا وكاين يخدم من الدوي يخدم من ابري يخدم ديجا يخدم ديجا لابسونتيزم la personne ouais. la personne bah, elle laisse le poste inès l'employeur c'est difficile de recruter ou c'est ça veut dire c'est il y a une perte il y a une perte d'arne les journées perdues il y a la perte la personne née d'avoir le handicap tout ça c'est pour ça l'évaluation des risques bâchir utiliner les accidents de travail. D'ailleurs, la réglementation, l'entreprise mettre en place un service d'hygiène et sécurité. Le service d'hygiène, c'est juste éviter les anomalies, éviter les accidents de travail. Les conditions de travail, c'est-à-dire l'accident de travail, le risque. ولا الشركه نغارس لو ريسك زيرو نكس ولاش مين كني ماذا بينا لونتربريز لحقتو لي زونتربريز عندي تا فيشين بلي زيرو اكسيدون دو ترافاي سي لوبجيكتيف سي لوبجيكتيف دو لونتربريز سي ليماج دو لونتربريز سا دون انفي دو ترافاي لي كونديسيون سون فافورابل Mais chaque entreprise, il a à chaque fois des accidents. Il y a l'image de l'entreprise, il y a le climat social. C'est-à-dire, ça répercute là, le rendement déjà des travailleurs. Après ça, on aime d'accompagner les... C'est-à-dire, même moralement, c'est pour ça que les entreprises seraient, elles essayent d'améliorer. Les conditions de travail. Parce qu'elles mènent tant que tant que le rendement est le meilleur. حمدي كان فاطمه كمنيا قال لكم تنمهلت ذي الانستيتيو كي لي ان بي ار بي كوليف ان الخدمه مازال خير ان الوقت ما لو ما كنت نهضر هكا فكره يحريشن النظام تفلاح مثلا داغني فلاح نستخدم لي بيستيسيد نستخدم لي برودوي شيميك كي فوالا لي برودوي شيميك سون بارتو انت صحه تصفط لي برودوي شيميك باش يقلق قد خدم من باش لا ريغلومونطاسيون تقول يقرا اكيد الى افون لوتيليزاسيون دي برودوي شيميك الى لا فورماسيون دايو قرانك ميم لابيليتاسيون ابيليتاسيون ريسك شيميك لابيليتاسيون الى قد لي لا بيرسون كي مانيبول الى لي دي جون بون سانتي لازم ابتيتود او بوست اللي تسوي تاي وني ساعه طان سنتسكت هذه خدم برودوي شيميك الى قد لي ديجا لابتيتود ودي لي الحاجه نيت الى قد فورميت تفورميت مي دي دم هذه دي على تخدم دي بيستيزيد هذه جوست لا بيرسون كي فورمي او ريسك شيميك جوست دي دم ديزا لو بيكتوغرام لو سين ني كلان كلا بوات دي علم لا دانجوريسيتي دو لا سوبستانس هذه علم كومون اي فا سو كومبورتي افيك سو برودوي دي حدر فوق لي ميس فال نيس باسكو برودوي شيميك سي لي دانجور كو سا سوا كيديفك اكسيدون يزمان دير دي بغولور في لي زيو رابيدمون بعد الشهر تسمى يزمرك دي على لي مالادي ا لون تير سي دي برودوي دونجور ريكونو دايوغ لي برودوي شيميك نسعى نف سيني دي بيكتوغرام او كنت زريت كنت عم تلفو سو بريباري
il faut pas utiliser les menus نغ il faut الى قتل صغار يكون وياك الانستيتيو نون الشغل كي لي نفايين justement كليك الانستيتيو سعه دو فولي اون انترفيو في التكنيك كي دنا نخدم دي كارتوغرافي اون في دو لي ميزوراج اون في عندنا نهضر في الانستيتيو نون يا كان قلت جهه نايا تنصحها اون نصح توت ان فولي دو فورماسيون En formation, c'est-à-dire il y a un décret qui exige est-ce que les travailleurs soient formés et informés aux risques professionnels. Déguiner ces intérêts, quelles les entreprises bêcher informées, que ce soit pour les produits chimiques, d'oralar risque électrique, risque électrique, la réglementation, c'est tout un décret. Le risque électrique. Où on est intervenu une armoire électrique, il a dit sur une habilitation. Ça veut dire une vraie formation. Il y a des sur l'aptitude, des sur une formation. Comment intervenir sur. Parce que. Il doit être formé. Il n'est qu'une intervenir, il y a des sur une habilitation électrique. Parce que le risque électrique, c'est l'électrocution, c'est le mode direct. Électrochoc, électrocution, il y a des brûlures. Et là, la personne est-elle formée, elle sait comment il intervient. Il y a par exemple les travaux en hauteur, les chutes de hauteur. Les pylônes. Les vénéennes. Voilà, oui, c'est les en hauteur. À partir de 2 mètres, ils se mettent derrière, c'est une chute mortelle. Ça dépend des conditions de derrière. Comme d'obstacles et tout. Ça veut dire les personnes qui interviennent en hauteur, il y a le harnais de sécurité, en toute sécurité. Même concernant même les derniers temps de la conduite défensive. C'est-à-dire même les chauffeurs des entreprises. Tu vois, les bonnes pratiques de la conduite. Les machines. C'est la conduite, les transports. Transport en commun, des travailleurs. Les minibus. Les conducteurs d'engins au niveau de l'entreprise. Les accidents des conducteurs d'engins. Ça veut dire que nous allons conduire en bonne. Avec le respect de la vitesse et tout. Demain le bon travail. تنمير تعطيكم الصحة الله يسلمك تنمير تي هي غادي نسمحتي مسا حميدة فاطمة نائي باريسان انت تنمهلت ديال الانستيتيو لي ان بي ار بي المحاضرة يوكدا لي ريسك بروفيسيونيل يظفرن اغليفن الخدمة نجا كون ديال هنا التلويث ارتوفات